Allinllachu wawqi-paniykuna, imaynallan kachkankichik? Allin yaykusqa kaychik kay Rutas en Quechua canalman. Ñuqaqa yachachiq Luis Alberto Medinam kani. Kunanqa yuyarisunchik tayta Cholo Víctor sutiyuq violín waqachiq amawtata. Payqa Víctor Tomairo sutiyuqmi karqa Puquio llaqtamanta. Paywanqa rimarqanchik marzo killapi 2019 watapi manaraq wañukuchkaptin. Chay watapin raymicharqa 40 wataña violín waqachiq kasqanta. Chayqa uyariykusun imaynatataq rimakurqanchik chayta. Allinllachu wawqi paniykuna, ñuqaqa kaypi kachkani tayta Víctorwan, Cholo Víctor sutiyuq. Paymi kunan qamkunapaq rimaykamunqa hinaspa huk tonadata tukaykamunqa. Allinllachu llaqta masiykuna, kaypim kay tayta Luiswan saludaykamusaykiku llapallaykichikta kaypi kay violinchantin tiyachkani kay San Miguel nisqan plazapi. Chayta willarikamusaykichik fiestachata rurakuchkani kay 31 de marzota chaypi Villa Salvadorpi chaypi asuykamayku. Danzantekuna chaypi tusuykunqa warmi qhari chaymanta taksa danzaqkunapas niñuchakuna chaymanta tusunapaqpas kanqa mikunapaqpas chaypan artistakuna. Entonces kay tonadachata tukaykamusaykiku kay danzante tijeras nisqanta llaqtanchik hinata llaqtanchikpi hina. A ver, tukachaykamusaqchu. Mayqin tonadata tukaykamunki? Pasacallichataya, auriyachata, a ver, llapan paninakuchis llaqtakuna yuyanapaq. Chayllata ñuqaykuqa rimarqaniku tayta Cholo Víctorwan. Payqa pandemiapin wañukurqan, yaqa 2-3 wataña. Kunanqa yuyayninchikpin wiñaypaq kawsakun, hinallataq sunqunchikpi apanchik violín waqachiyninta, allin asikuq kayninta, allin llampu sunqu runa kasqanta. Kunanqa uyariykusun kay takichata arpawan, violinwan, hinaspa tayta Cholo Víctorta yupaychaspa hinapuni yuyarisunchik. Kayqa tayta Reinaldo Huaracapa canalninmantan lluqsimurqan. Thank you. Chayllam chay wawqi paniykuna tukurapunchik. Ama hina kaychu, kay kanalman aylluchakuy. Huk likechata quykapuway hinallataq sumaq kasqanta qillqaykuy apachi masiykikunaman aylluykiman. Hinallataq kay kanalta yanapayta munankichu, chaynaqa apachimuway yapichataq hinallataq plintapas ama hina kaychu. Anchata riqsikuyki, tupananchikama, allinllayá. Thank you.